USantaco A noSantaco B balala ngengubo enye kusukela namhlanje banguSantaco odibeneyo emva kwendibano ebikhwetywe ukuzisa uxolelwano nentsebenziswano eMonti. Umzi kaSantaco wephondo ubuye wadibana wamnye bathetha ntonye emva kokuba bukhe wazintsalu, ngoku bangumbutho omnye bathetha ngalizwi linye. Nanjengoko kujongwene nonyulo kunyaka ozayo, oku kwenzeke kwindibano ebibanjwe eRegent Hotel eMonti. Ethetha uMzwandile Nkiwane ongukhonvina weSantaco wephondo uthethe wathi ngalo mhlangano emva kokunyulwa kwakhe njengekhonvina uthethe wathi. NdinguMzwandile Nkewana, ndiyikhonvina yephondo apha kuSantaco kwakunye ke noMr Gabs Mtshala. Kwi-meeting ebesinayo namhlanje esiphuma kuyo ibe-yimeeting ke yokudibanisa amacala amabini kaSantaco ebekade engaboni ngasonye. Kodwa ekugqibeleni side sakwazi ke into yoba masizohlala phantsi sihlale entlanganisweni singuSantaco macala omabini, sizame upheyiva indlela eya phambili silungiselele ukuya elonyulweni. Ndingayitsho ke ngokungafihlisiyo into ethi namhlanje siphuma sonwabile sigcobile ngoba eyona nto besiyinqwenela iminyaka ide yaba yenzekile kweli phondo, apho sikwazileyo into yoba onke amalungu e-taxi industry akwazi ukudibana under one roof exoxa umcimbi woba makubekho uxolo nestability kweli phondo, makubekho ubumbano kuSantaco weli phondo. Sivene ke msasazi nangaphandle kokuphikisana into yoba kweli phondo kusuka ngoku kuya phambili uSantaco okhoyo ngoku nguSantaco ozabe iikhonvina zawo enguMr Gabs Mtshala kwakunye noNkewana lo uthethayo. Siphuma ke eneneni sonwabile kuba ngoku izinto ebesikade singaboni ngasonye ngazo sisilwa ngazo zizinto esizawukwazi uzixoxa sizixoxela phantsi kwephahlele olunye. Isenza ke loo nto leyo sigcobe kuba siqonda into yoba zonke izinto ebezikade zisenzeka ngenxa yokuba kungaviwana kweli phondo noko ngoku zizawuphela. Zonke izinto sizawuzenza ngokubumbana nokusebenza futhi sizawusebenza ngokubambisana sisonke ngagxathu linye sisenza uba makubekho uxolo kweli phondo leMpuma Koloni, ingakumbi kule industry. Siqinisekisa nakanjalo okokuba sicreate-a ispace esi-conducive for uba le business ye-transport iqhubeke ngaphandle kokuphazanyiswa. Zonke ke izinto sivene into yoba xa kukhona izinto sizawuhlala phantsi siyozithetha, sizixoxe, side sibone ngasonye, sivene ke ngezo zinto ezo. Kubonakala ke ngoku noko indlela eya phambili ibonakala ikhona kuba noko ngoku sizawuthetha izinto sidibene. Ethetha usihlalo we-taxi industry ephondweni uGabs Mtshala yena uthethe wathi ngale ntlanganiso. Silapha namhlanje e-East London eRegent Hotel. Kulapho sidibene khona singumzi kaSantaco apha e-Eastern Cape. Isizathu sobana sibe kanti sidibana apha namhlanje, uba niyakhumbula kwiintsuku ezingaphambili bendikhe ndachwechwisa into ethi njengoba napha ephondweni besizintsalo ooSantaco bengavani bebabini, siye sane-agreement esiyenzayo yoxolo. Loo agreement ke siyenzileyo yoxolo iphumele kwi-meeting ebesinayo namhlanje edibanisa bonke abaSantaco under one roof. Siphuma ke apha namhlanje nezindululo nezisombululo ezisisa kwinkomfa kaSantaco ephondweni esiqikelela into yobana fanele uba ibe kanti seyigqityiwe by unyaka ka-2026 phaa kwinyanga kaFebruwari. Isitephu esilandelayo ke ngoku sesobana siphuma sine-election committee kule ntlanganiso esinayo emele kuzo zonke ezi zintlangano bezikhona apha. Le election committee ke yiyo ezawuba responsible for ukuququzelela i-conference kaSantaco Eastern Cape le ndithetha ngayo izawuba khona kumyinge kaFebruwari 2026. Zonke ii-associations ezikhoyo apha e-Eastern Cape zizonke zifaka kwisithuba sika-94 ukuya ku-96 sezigqibile ukonyula. Zigqibile nje ukonyula ithetha ukuthi ngoku kufuneka konyulwe ii-regions zonke zalapha e-Eastern Cape. Emveni kokonyulwe ii-regions mhlawumbi zibe kanti ziyagqiba phaa ngokomqikelelo phaa kuJanuwari 2026. kuFebruwari 2026 kube kusiwa kwinkomfa yephondo xa lilonke. Ezo ndaba zifikile kuthi sisisikhokhelo sikaSantaco apha ephondweni, kodwa ke asikwazanga uthi sisondele kuyo laa ngxubakaxaka ngoba nathi kweli cala simaxhaphetshu sibambene ngaso sizama ukwenza uxolo. Isizathu sobana singakwazi ukwenza i-intervention ke phaa kulaa ngxaki yaseDutywa neyaseNgcobo yinto yobana sizezikhokhelo kaloku besizizo zithe saa zibangelwa ngabikho direction apha ephondweni. So ibangela loo nto uba elo nalowo umntu enze into ngohlobo afuna ngalo because abantu abakhoyo akho ndawo ba-akhawunta kuyo, bayazenzela izinto. Siyacinga ke ngoku going forward izinto ezifana neziyana sizawukwazi ukwenza i-intervention kuzo kwangethuba zingekade zifikelele kweli qondo zikulo ngoku. Kodwa ke siyayiva iripoti ebantwini abasuka phayana bezazithini nezaziphaluka uba basuka kwintlanganiso ibichotshelwe nangumphathiswa uNqatha namagosa aseburhulumenteni kunye nabantu bokuhlala ne-leadership yaseNgcobo neyase koMadutywa njalo njalo. Asikayazi ke uba iziphumo zaloo ntlanganiso ziphume zaphelela phi na. Mhlawumbi uba siyayenza i-intervention funeka siqale sifumane ii-reports kwaba bantu bebechophele intlanganiso, sive ke ngoku emveni kokuba thina nxaxheba yini esinoyenza ukuzama ukuncedisana nalaa meko yaphaa. I can proudly announce that uSantaco ephondweni ngoku lase-Eastern Cape, uSantaco umnye ngoku. Kudityenwe no more kubekho uSantaco 1 or Santaco 2 okanye Santaco A okanye Santaco B. Yiyo le nto sisiya kwinkomfa. Loo nto ke ithetha ukuthi na emveni kobana kuyiwe kwinkomfa konyulwa, wonke umntu uyawuthi akhothame kwi-leadership ezawuthi iphume kuloo nkomfa. Sivumelene ngaloo nto. Okwalo mzuzu ke isikhokhelo sethutyana salo Santaco mtsha sikhokhelwe ngabantu ababini. Sizibiza ngobana sizi-conveners, abantu abasonyuleyo bathe sisi-conveners. Kuphume i-convener eyi-1 endim kwelinye icala, kwaphuma enye i-convener kwelinye icala, kula macala amabini ohlukeneyo enguMr Nkewana. Isigqibo ke sisithathileyo sesobana xana sithe saya koonondaba nokuthetha norhulumente nokuthetha noSantaco National nezinye izi-stakeholders, sibe kanti senza ingxelo kunye sime ndawoninye uzama ubonakalisa naseluntwini nakumntu wonke into yobana ngoku siyi-United Front. Ndenzela ke into yobana uba niyakwazi nibe kanti naye uMr Nkewana niyakwazi ukumthatha ngexesha elifanelekileyo nive nisabele nakuye kwenzela azokhonfema le nto nam ndiyithethayo, ingabikho calanye ingxelo endiyenzayo. Enkosi.